Blu. Test e ilustrazions di Zaira Pittini, publicât de Citât di Glemone. Cheste cjamese no à plui un boton. Vierç il prin scansel di chel comò alì e cjolimi par plasê un rochel di fîl blu e un boton dal stes colôr, mi à dit la none. Sigûr, i rispuint. Pardiane! Si sta pôc a dî blu culì, ma trops a 'nd sono? Chest blu perlin? O forsit chest blu celest? E se invezit la none e pensave a un blu turchês? Salacor e voleve propit chel blu imbroion là. Sì, chel che si lu confont simpri cul neri. O forsit... Magari dentri di se e pensave a chê tonalitât ninine di blu che al à il Ricuarditi di me. O salacor a chê schirie preziose di blu che ai rês antîcs ur plaseve une vore par fâsi biei. Po dopo e je dute la palete di colôr blu che e sa di vacance e di maravee. Se no chê dai blu preferide dai braurins. Sacrabolt! Al è ancje un blu imprevist e strani che si môf parsore dal savalon sul fonts dal mâr. A cui che al fâs lis robis cun impegn e precision, cui sa parcè, i plasin tant i blu un pôc smamîts. Joi, al è ancje il blu che o vin te anime e tal cûr, parcè che al rapresente za di agnorums un cîl amì, dulà che al svole alt il simbul di un popul antîc. Dopo al è chel blu graciôs che al sa di incjant e che ducj dentri di nô o volaressin vê tant. Visìnsi ancje di chel blu unic che al vûl une concentrazion particolâr. Se o domandi al nono cuâl che al è il blu che i plâs di plui, dal sigûr mi disarà il blu dal sulfât, nancje discori. Cualchi volte il blu al è ancje un saurît puçon. Dilunc de storie e tes culturis, di soreli jevât a soreli a mont, un blu rafinât al pâr che ducj lu vedin doprât. Cuntune facilitât incomprensibile si rindisi simpri devant di chel blu che al sa di misteri. Il blu sielzût di cui che nol à pôre di dâ di maravee al è propit chel che mi indalegre di plui l'umôr. Su lis rivis di paîs lontans al è un blu luminessent che al pues someâ magjie, ma che invezit al è sience che i esperts a clamin bioluminessence. Al è pardabon un regâl pai voi, un blu che al gjave il flât, chel doprât pal cîl stelât piturât di Giotto. Al somearès une sbeleade ae lôr pene, ma al rilasse il blu dal vâs di cualchi plante che lis lidrîs a son obleadis a stâ li dentri strentis strentis. Al ricuarde la frenesie familiâr, chel blu che o viodìn di prime buinore. Ai, ce mâl, ce dolôr! Il blu volubil di une inçopedade al à propit chest colôr. Esistial il colôr par un gust? Cui sa po? Par me al sarès di sigûr il blu scûr che e à la cernicule cjapade sù tal bosc. Pai grancj artiscj il blu al è une emozion, al è un moment, une vision, une creazion di condividi cun convinzion. Al è birbant, salvadi, straneôs e inzegnôs il blu de parussule, ma cui puedial pardabon confermâlu? Dome cui che al è pazient intal cjalâ o cui che al à un zardin ospitâl. Tal mont de mode a son cierts blu che no si rive propit a fâ di mancul, parcè che a agns gloriôs al pâr di tornâ. Un respîr profont, un salt coragjôs e il blu cetant fresc al è tor ator. E la biele gnove di une opare straordinarie, di un miracul, di une altre aventure, a pene nassude, cul blu e je anunziade. Ma forsit Il blu plui dolç tra chei che o podìn ricuardâ al è l'amôr che dome la mame cun chel nus sa figotâ.